él estaba volviendo de Madrid. Se había ido a Londres a visitar a su hijo, que ya estaba viviendo ahí, y vuelve de conocer a su nieto. Él ya había desistido de volver a Brasil como sea. Sí, por ahora. Por ahora. Habían hecho los contactos con Hazel, pero los militares no querían que vuelva. Entonces él ya estaba decidido a irse para París, porque en Buenos Aires corría mucho riesgo. Buenas noches. Soy el comandante Jiménez y les informo que por fuertes cambios climáticos que afectan el vuelo, el mismo realizará un cambio de ruta y aterrizaremos en el aeropuerto de Recife, Brasil, para reabastecernos durante aproximadamente 45 minutos. Jorge, anda a hablar con el comandante, decirle que yo tengo prohibido entrar en Brasil. Saqué este pasaje porque era un vuelo directo de Madrid a Buenos Aires. Decirle que vaya a cualquier otro lado, que baje en otro lado. Está bien, déjame ver qué puedo hacer. Espera. Testemunho da nação e com a solidariedade do povo, reunido na praça que só o povo pertence, o governo que é também o povo e que também só o povo pertence, reafirma seus propósitos inabaláveis de lutar com todas as suas forças pela reforma da sociedade brasileira. Não apenas pela reforma agrária, mas pela reforma tributária, pela reforma eleitoral ampla, pelo voto do analfabeto, pela elegibilidade de todos os brasileiros, pela pureza da vida democrática, pela emancipação econômica, pela justiça social e ao lado do povo, pelo progresso do Brasil. Ali ele caiu. Jango caiu no começo da central. O resto era uns dias para se organizar, e esperar um pouquinho mais e tirá-lo do poder. O dia 13 de março de 1964 é o verdadeiro dia da queda de Jango. No momento em que ele oficializou publicamente que ele ia fazer a reforma agrária, ele caiu. Os assessores dele, e todos eles diziam para ele que ele não fosse, que existia uma polêmica de que iam derrubá-lo por causa do comício e tal. Ele falou assim, não, aconteça o que acontecer, eu vou fazer esse comício. E aquilo me entrou assim muito, muito forte no pensamento, de ah, eu também vou. Mas como que você vai? Ah, não sei. Não sei se eu vou de carro, se vou de bicicleta, de quê, mas eu vou. Foi um momento que ele tendeu mais à esquerda e viu que a posição dele tinha que ser, de certa forma, radical, porque era uma exigência. O Brasil estava num momento de polarização e era uma exigência de que fizesse as reformas. O Jango tomou naquele comício de 13 de março medidas revolucionárias que assustaram a classe média, a burguesia brasileira e o capital internacional. O discurso de João Goulart é muitíssimo bom. Um discurso tranquilo, muito tranquilo. E é interessante porque ele tinha o discurso preparado, escrito, na quarta, quinta página já deixa de lado e faz espontaneamente. Eu fiquei assim super preocupada porque havia aquele movimento de que iam explodir o palanque, que iam fazer um atentado contra o João, que realmente era um momento meio complicado. Doutor Darcy, eu estou meio apavorada, porque é muita gente e a gente está aqui exposta, porque era um palanque com o povo todo ali. Aí ele foi assim, não tem problema nenhum, não vai acontecer nada. Aí eu me tranquilizei um pouco. Mas durante todo o tempo, eu realmente tinha uma certa preocupação de que alguma coisa pudesse acontecer. E o Jango, depois que terminou, quando nós chegamos no Torto, ele falou, olha, agora eu acho que pode acontecer qualquer coisa no futuro. Vamos nos preparar. Depois do comício, ele falou, agora, se eu cair, pelo menos se eu cair, eu vou cair em pé. Se eu cair, se eu for derrubado, se houver um golpe,
De qualquer maneira, eu vou anunciar o meu programa de reformas de base e vou anunciar o que é importante para os trabalhadores, o que precisa fazer nesse país. El exilio es el hecho de encontrarse lejos de su patria de manera forzada, mientras que algunas circunstancias, generalmente por motivos políticos, deniega explícitamente el permiso para regresar por amenazas de cárcel o muerte. Puede ser una forma de castigo y soledad. Django dejó su patria el 4 de abril de 1964, derrocado por el golpe militar que duraría 21 años en Brasil. Solo pudo regresar a su patria después de morir en Argentina, por causas que hasta hoy no fueron definidas con certeza. Cuando John Goulart murió en 1976 en Corrientes, yo tenía 4 años. Hasta los 18 viví en Puerto Iguazú, pueblo de frontera, de 3 fronteras, Argentina, Brasil y Paraguay, en donde los idiomas, la historia, las identidades, las risas y los llantos eran uno solo. Mi padre era correntino, no había terminado la primaria, pero la voracidad por los libros, especialmente de historia y de política, le habían dado una gran formación. Cada día escuchaba sus historias, sus sufrimientos por el país y por la realidad latinoamericana. Castro, Vargas, Perón, Frondizi, Allende, Goulart y 1000 apellidos más formaban parte de mi casa, sin que en mi hermosa infancia, rodeada de agua, selva y tierra roja, yo supiera bien quiénes eran. Pero había uno, que quizás porque había muerto en el Corrientes natal de mi padre, por el exilio, por sus luchas sociales, por su derrocamiento, que según mi padre había iniciado de nuevo la oscuridad en el continente, había uno que siempre me nombraba. ¿Sabés lo que debe ser no poder volver a tu patria, hijo? ¿Sabés lo que debe ser el exilio? Ese presidente murió en Argentina sin poder volver a Brasil. Era João Goulart. Comandante. Django. Si yo entro a Brasil, seré preso o asesinado. ¿Sabe qué pasa? Los fuertes vientos en contra nos obligan a reabastecernos. Y por otra parte, usted cuando compró el pasaje, ¿sabía cuáles eran las posibilidades? A mí nadie me dijo nada. ¿Usted no se da cuenta que si aterrizamos en Brasil, los militares van a subir a la nave? Y voy a ser preso. Y la responsabilidad va a ser suya. Esto es una aeronave civil. Aquí nadie se va a meter. A ver, comandante. Él es João Goulart, presidente de Brasil, derrocado por esta dictadura. Está exiliado en la Argentina. Apenas el avión aterrice a Brasil, lo llevarán preso. Acompáñeme. Te voy a contar una historia. Hace un año más o menos, tuve un profesor que no sabía que era nieto de Django. Y este periodo fue el periodo que estaban estudiando la nueva política, que es de la era Vargas hasta el golpe militar. Y entonces, cuando tuve una prueba, yo tomé 0. Y el profesor no sabía. Y, bueno, yo le dije, bueno, está acá. Esto lo pasó. No pasó, no está en los libros. Pero bueno, te voy a contar entonces. Yo soy nieto de João Goulart. De mi familia es amiga de Vargas. Y entonces yo sé un poco más de esta historia de que usted y lo que no está en los libros. Eu, pelo menos na minha época, estudei muito pouco, se falou muito pouco que houve um golpe ao presidente João Goulart. Se fala mais que ele renunciou do que foi o golpe militar. O problema do esquecimento é sempre o problema da educação. Quando a educação não se reporta aos fatos, a população esquece. Eles tentam apagar o que aconteceu. É bem esquecida e muito pouco divulgada. A forma como a gente tenta lidar com a nossa história é muito mais no sentido de esquecer o que aconteceu, ou seja, a intenção de superar esquecendo, de colocando esses temas que são importantes, que sejam a questão do racismo ou, por exemplo, da ditadura, para debaixo do tapete. É um tema que a gente está sempre adiando, assim. João Goulart, né, foi um governo que, em primeiro lugar, precisa que se resgate isso. É um governo que foi derrubado por um golpe militar. Um golpe militar patrocinado pelos Estados Unidos e um golpe militar feito a serviço das forças mais conservadoras e reacionárias que queriam impedir as reformas de base.
que de certa forma a educação brasileira naturalizou a ditadura militar como governos militares, como presidentes que ascenderam ao poder de forma indireta, de forma antidemocrática, mas que a gente estuda como se fossem governos democráticos. Sabe onde ele morreu? Sei que ele foi exilado no Uruguai, né? Você sabe onde ele morreu? Não. Ele morreu aqui na Argentina, o exílio dele foi aqui, ele morreu aqui. Há dúvida sobre a morte dele, né? Que ele morreu do coração, morreu envenenado. Eu diria que ele morreu amargurado. Amargurado porque afastado do seu país e, na verdade, não havia nenhuma razão relevante, né, para que a figura dele sofresse esse tipo de ataque. Os 12 anos de exílio que a gente viveu, o período mais difícil foi o que a gente viveu em Buenos Aires. Não só para mim, eu acho que para meu pai também. Ele vivia em constante ameaça. Jogaram uma bomba no escritório onde ele tinha, na Avenida Corrientes. A situação política ficou muito difícil. Mais difícil ainda do que no Uruguai. Meu pai recebia ameaças. Uma série de pessoas, inclusive amigos dele, como o seu Mário Michelini, foi morto, foi assassinado em Buenos Aires. Tiraram ele do hotel que meu pai frequentava com os outros exilados, uruguaios, argentinos e brasileiros. Eu recuerdo várias oportunidades em que não entendia muito bem o porquê nós podíamos estar em Brasil, não? Quando niño, quando eu sabia que ele havia sido depuesto do governo, mas hasta uno tener el esclarecimiento suficiente de qué es un golpe de Estado, por qué lo sacaron, tal. Inclusive los compañeros de clase dicen, pero ¿qué hizo tu familia ya que no pueden volver a su patria? No, el exilio tendría que ser una firma latinoamericana, ¿no? Nosotros no debe haber territorio en el mundo que haya tenido que sufrir en los últimos 200 años estas pujas permanentes. Los griegos, cuando hablaban del exilio, que era ir a mandar a la gente a vivir a los bárbaros, suponían que era una pena equivalente a la muerte, ¿no? De forma perversa, trágica, planejada, porque tú submeter a alguien que ama su país a 12 anos de exílio é uma forma de assassinato em gotas. Mas a tristeza, que chamam o mal do coração, a tristeza contribuiu enormemente para a morte dele. Tu sabe que ele vinha a Santo Tomé a tomar mate e olhar para os campos de São Borja. Um poeta disse o seguinte, era como um potro rondando a querência, consumido pela ânsia de retornar. Ah, como é que a gente vai ficar aqui quanto tempo? E a gente será que vai ficar? Porque tinha o colégio dos meninos, eu perguntava muito para ele. Aí ele me disse, não, nós vamos ficar aqui muito tempo. Ele dizia sempre, às vezes, aos amigos que vinham, eu já lhe disse a Maria Teresa que se prepare para volver sola, viuda e com netos. E nisso ele tuvo así una visión, que fue lo que sucedió. No da para hablar de Jango sin hablar de Getúlio Vargas, no da. Porque eran hombres que tenían devoción pela causa, que entendían mucho, embora eso es un caso importante, ¿no? Porque o Jango, ele está siempre quebrando paradigmas, ¿no? É una quebra de paradigmas. ¿Por qué? Porque ele representaba una ameaça para su propia clase. Eu conheci o Dr. Getúlio quando eu namorava o Jango. E eu sentia que ele tinha um carinho assim enorme pelo Dr. Getúlio, enorme. E a gente sentia que o Dr. Getúlio, quando via o Jango, ele tinha um carinho assim muito grande, muito... Ele ficava emocionado quando via o Jango. Então, abraçava com carinho, parecia que estava abraçando um filho. O Getúlio confiou muito no Jango, porque o Jango era muito jovem e já virou ministro. O Getúlio fez questão de trazer o Jango para o Rio de Janeiro, para dentro do governo, né? E ali iniciou a carreira política do Jango. Eu sempre dizia que em Brasil não havia Ministério do Trabalho, era Ministério de Capital, não, porque se importava com os empresários, não com os trabalhadores. E João Goulart, quando asciende no governo de Getúlio Vargas, não, a primeira coisa que disse,
Llame a los sindicalistas, quiero hablar con ellos. Yo sé muy poco de esto. Mas o Getúlio era más, sabe, maquiavélico que o Jango. Porque cuando o Jango deu aquele aumento de 100% para o salário mínimo, que ele era ministro do trabalho do Getúlio, todo mundo se revoltou, as classes patronais, não é? A elite financeira se revoltou com o Jango. Isso é comunismo. 100% de aumento do salário mínimo é comunismo. E o Getúlio demitiu o Jango. Deu o 100% que o Jango queria, mas demitiu. E o Jango, a partir dali, ficou mal visto pelas classes dominantes e pelo exército. 100% de aumento no sueldo mínimo aproximaria muito os sueldos dos militares. E como que um obreiro vai cobrar como um capitão? Não, isto é intolerável. Não se pode. Mira que loucura, não? E ele sai com muita força entre os trabalhadores brasileiros. Ele transforma o Ministério do Trabalho em o Ministério dos Trabalhadores. A puerta era abierta, crecen los sindicatos. Presionado por los sectores de derecha y por los militares que ya preparaban un golpe de Estado, el 24 de agosto de 1954, Getúlio se suicida con un disparo en el corazón dentro del Palacio de Gobierno. Había sido 4 veces presidente de Brasil. Getúlio Vargas dio para mi avô una de las 3 cartas que él escribió antes de se matar. Él dio una para mi avô, dio una para un sindicato y ficou con una na hora que ele se matou. Quando ele chamou meu avô, pediu: Jango, toma aqui uma carta, mas só abre quando tu estiver no avião voltando para o Rio Grande do Sul. Então, meu avô pegou a carta e foi. Quando ele abriu, o fato já tinha ocorrido. Ficou meio que como um simbolismo da transferência do trabalhismo. Golpes de Estado, muertes, dolor, pobreza, dictaduras y exilios. Parece que el único lugar en donde no hay golpes de Estado en el continente es en Estados Unidos. Es que allí ellos no tienen embajadas. Es un continente de profundas desigualdades y, en ese sentido, nos estamos siempre a beira del abismo. El abismo puede ser una de esas posibilidades. Em alguns momentos, os nossos governantes tentam nos afastar do abismo. Foi o que aconteceu, por exemplo, com o Jango. Mas aí, cada vez que um político tenta, de alguma forma, com seus meios, mesmo limitados, nos afastar desse abismo, maior é o risco de que ele seja tragado pelo abismo. Mas são intentos hacia uma búsqueda, basicamente, de poder equivocarse sin que ningún protectorado externo te diga qué es lo que tenés que hacer, ¿no? Yo creo que Goulart, Perón, Irigoyen, Liber Sereñi, Mariátegui, podría decir de todos los países, hay actores relevantes que van en esta búsqueda, ¿no? Que es una búsqueda de la libertad, de la inclusión social, de una patria con pueblos, etcétera, etcétera. Creo que tiene que incluir. Y esto es una cosa también de América Latina, que no lo entienden en Europa y por eso mezclan populismo con cualquier cosa, ¿no? Que nosotros entendemos la patria no como un concepto vacío en el sentido mussoliniano, de reivindicación de algo inexistente, de una lógica del Imperio Romano, ¿no? Nosotros, para nosotros la patria es la gente. La patria es también la matria, digamos, si se quiere, ¿no? Tiene que ver con una posibilidad de ser parte de una sociedad más justa, más equitativa, más solidaria, más pacífica, menos militarista, menos violenta y que le dé la mano al que más necesita. Y están los indios recibiendo a los españoles, ¿no? Y el indio está con el otro con un espejito así y el indio le dice: usted no me entendió todavía. No estamos recibiendo más refugiados. 3 barquitos con 300 tipos vinieron y había acá millones de personas, ¿no? La verdad es que ahí está. Yo creo que hay que descolonizar. Tenemos que descolonizar porque si no descolonizamos, miramos nuestra propia historia con los ojos de otro. Con los ojos de aquellos, curiosamente, que necesitan nuestro sometimiento para seguir expoliándonos. Señores pasajeros, les informamos que finalmente el vuelo no aterrizará en Recife y nos dirigiremos, según el plan de vuelo original, directamente a la ciudad de Buenos Aires. La experiencia del exilio es dolorosa. Un dolor que no se aleja,
Django arrastraba ese dolor día y noche por donde estuviera. Él mismo decía que el exilio era una invención del demonio. Estamos aquí y no sabemos cuándo volveremos. Respiramos, pero no sabemos si estamos vivos. Hablamos, pero nuestras palabras son ignoradas y no llegan al pueblo brasilero. ¿Hasta cuándo?, decía. ¿Hasta cuándo? Menos de 2 meses después de este viaje, iba a morir o iban a matar a João Goulart en la Argentina. Narrar una historia para mí es construir memoria, es pensar juntos, es rebelarnos nuevamente contra los vencedores que escribieron esa historia. Es recordar a mi viejo hablando de Django en Iguazú y es contarle a mi hijo, que me observa acá al lado, que una patria grande más justa es posible. ¿Por qué todo esto, Dios mío? No hice nada malo, solo ponerme del lado del pueblo. Que debe soñarla y que debe luchar por ella. Cuando desclasificaron los documentos, ahí apareció todo. Es increíble. Sí. Y a él lo agarran en la calle Corrientes. Y Vinicius, que había sido diplomático y era una persona muy conocida, intentó por todos los medios averiguar qué había pasado, pero recién después de muchos años se pudo saber. Por un resfrío fue simplemente. Se había resfriado, estaba en el hotel, dijo que se iba a ir a calle Corrientes a comprar un medicamento, una cosa así, y no volvió nunca más. Django, ¿ya había decidido irse de acá? Él siempre tenía la esperanza de poder volver, de que los militares le iban a hacer algún tipo de guiño. Pero la situación en Argentina empezaba a preocuparle, entonces empieza a pensar el hecho de irse a Europa, donde ya estaban viviendo sus hijos. ¡Una de protesta! Acordate lo que te dijo Arraes. 100% cierto. Los servicios secretos de Argelia le dijeron a Arraes lo de la lista. No hay que tener miedo. Vos y Brizola, los dos están en la lista para asesinar. Brizola no duerme 2 noches seguidas en la misma casa. Oh. Presidente, eres Tenorio. El pianista de Vinicius. Un placer, señor presidente. Gran show, ¿eh? Muchísimas gracias. Imagínese el honor que es para mí. Ah, bueno. Decile a Vinicius que se venga a tomar un whisky con nosotros. Después de la segunda parte vamos a venir. Ahora, si me permite, tengo que volver. Por favor. La cosa está difícil acá, ¿eh? No hay que hablar de Uruguay. Yo creo que es buena la idea que te vayas a París, ¿sabes? Llegó el diputado Gutiérrez. Lo voy a saludar. Esa misma noche, Francisco Tenorio, el pianista de Vinicius, desapareció en plena calle Corrientes en Buenos Aires. Dejó una nota que decía: salgo a comer un sándwich y a comprar un remedio y regreso. Pero nunca volvió. Tenorio fue secuestrado por el ejército argentino, llevado a la ESMA, torturado y ejecutado. El Plan Cóndor comenzaba su viaje de horror. 6 días después se producía el golpe de Estado en la Argentina. ¿Y quién era Tenorio? Un pianista. Muchísimo bueno, pero sin ninguna militancia política, ¿no? Un diplomático brasileño que estaba ahí en la embajada de Brasil, hijo de un general, era un tipo muy vinculado al aparato represivo brasileño. ¿Y con quién Tenorinho participaba de la presentación musical? Con un ex diplomático brasileño que la dictadura lo echó. El poetinha
Vinícius de Moraes. Goulart se alojaba en un hotel de la avenida Corrientes, al 400, un hotel muy conocido para el mundo del exilio, ¿no? Ahí vivía también Gutiérrez Ruiz, el Mar Michelini, el general Torres se alojaba ahí. Era un lugar habitual de reunión del exilio latinoamericano, dirigentes que empezaban a pensar el retorno a la democracia. Estamos hablando de un Chile dictatorial, Bolivia dictatorial, Argentina recién ingresado en dictadura, Uruguay ya con algunos años, Paraguay con la dictadura de siempre, y que al mismo tiempo se fortalecían entre sí para considerar un manejo dictatorial del poder. En mayo, Yango se encontró en el bar del Hotel Liberty con sus amigos uruguayos, Selmar Michelini y Gutiérrez Ruiz, los dos políticos de prestigio y exiliados en la Argentina. Los tres estaban amenazados de muerte. La Argentina ya no era para nada un lugar seguro. É muito perceptível que Jango era um alvo fácil da Operação Condor, né? Ele, tanto como o general Prats. Muere Gutiérrez Ruiz, Selmar Michelini, Torres, muere Huichec, muere La Cerca de una manera increíble. En fin, todo un esquema de importantes dirigentes políticos del Cono Sur que tienen un final trágico. En un contexto donde ya está probado absolutamente la existencia de la Operación Cóndor. Los servicios de inteligencia brasileños, uruguayos y argentinos siempre lo vigilaron. Y por supuesto los norteamericanos, porque había infiltraciones. Está porque Junglar era muy descuidado de su seguridad personal. Estábamos entrando en la fazenda y era la segunda vez ya que yo vi una persona subida en un poste, na entrada da fazenda. Não tinha nada a ver, porque não tinha... Ah, não. E ele falou, não, mas isso deve ser que ele está consertando algum problema da luz. Eu disse, não, o cara não está fazendo nada, ele só está subindo lá. E eu acho que ele também começou a ter essa preocupação, que eu tinha muita preocupação. E a gente tinha certeza de que a gente estava sendo seguido. E toda pessoa que ele contratava na fazenda para trabalhar, ele não perguntava nada, ele ia botando para gente para trabalhar. Então, era fácil de qualquer um ficar ali na fazenda controlando tudo, né? Mas era o jeito dele, né? Eu achava que a gente estava sendo monitorado 24 horas por dia. Em um cumpleaños de João Goulart, que comemora a sua estância em Maldonado, los servicios de inteligencia estuvieron ahí y sacaron una cantidad de fotos. Y tú ves que era alguien infiltrado y muy bien conocido. No es una foto que sacas escondido, no, no. Hay un numerocito, el nombre, fulano. Es impresionante cómo lo vigilaban, ¿no? El ejército brasileño pide a sus colegas argentinos que vigilen a una cantidad de brasileños. Está el nombre, apellido, dirección, y otras informaciones. Ahí está João Goulart. Cuando uno mira hoy todos los documentos desclasificados de los organismos de inteligencia de los Estados Unidos de Norteamérica, se dan cuenta que había un perfecto conocimiento. Cuando uno analiza hoy la suerte de los desaparecidos franceses en Argentina, se da cuenta que Francia tenía un perfecto conocimiento de la suerte, el destino de todos y la existencia de la ESMA y los distintos campos de concentración, la metodología de la desaparición. Para el sistema judicial argentino, la intervención militar norteamericana ya es verdad absoluta, pues ya está probado y pasó bajo autoridad de cosas juzgadas. No estamos elucubrando algo que es descabellado, está absolutamente probado. Hay respuestas que lo pueden dar solo los asesinos. ¿Por qué mataron 30.000 y no 10.000 o 40.000? Es un criterio de la mente criminal, en este caso, al servicio de una idea política. El terror se desparramaba por nuestro continente. La crueldad, la violencia y la violación de los derechos, en nombre de salvaguardar la patria, se propagaba con máxima eficacia entre los gobiernos militares de la zona, que en conjunto no hacían más que sembrar sangre, miedo y oscuridad.
El 3 de octubre de 1955, Juan Goulart es elegido vicepresidente de Juscelino Kubitschek. Pero Django saca un número mayor de votos que el propio presidente. Brasil tenía en ese entonces un sistema extraño de elecciones en donde se elegía al presidente y al vice por separado, lo que daba, a veces como resultado, que políticos que se oponían o tenían ideas políticas diferentes tuvieran que convivir en un mismo gobierno. El gobierno de Juscelino Kubitschek trajo avances a Brasil. Se construyó Brasilia, la música, el cine y el teatro tomaron enorme relevancia, pero por otro lado, el enorme endeudamiento condicionó la economía del país. En 1960, Django vuelve a presentarse y esta vez es elegido vicepresidente de Jânio Quadros, nuevamente contrario a sus ideas políticas. Jânio Quadros prometía borrar la corrupción del país, pero a los pocos meses renunció a la presidencia. Esse Jânio Quadros era um gênio também, né? Um gênio das ideias loucas, mas era um gênio. Quando ele se elegeu, ele queria uma ditadura branca. Queria tirar o Congresso da frente dele. Aí ele disse, vou renunciar, mandou o Jango para a China, comunista. Agora eu vou renunciar, todo mundo vai se apavorar, vai vir um comunista para assumir e vão me pedir para voltar. E aceitaram a renúncia. Só que os milicos aceitaram com o plano de não deixar o Jango assumir. É, quando o Jânio renunciou, eu nem estava no Brasil. Eu estava na Espanha com os meninos, o Jango estava na China. E não sei, aquele momento da renúncia do Jânio, eu achei tão estranho, porque na minha cabeça, na minha inexperiência, eu falei, ah, eu acho que ele deve ter tido um problema de saúde para fazer isso, né? E foi aquela confusão toda de que ele assume, não assume, toma posse, não toma posse. Jango vai à China numa viagem oficial. Estou falando 1961. Nadie pensava no mundo em China. João Goulart já mirava que aí estava um mercado importante para produtos brasileiros. Não? Viva a amizade! Cada vez mais estreita entre a China popular e os Estados Unidos do Brasil. Viva a amizade dos povos asiáticos, africanos e latino-americanos. Bueno, la Constitución brasileña claramente decía que en caso de muerte, renuncia o no sé qué más del presidente, asciende naturalmente el vicepresidente. Pero los militares no querían. A ellos era absolutamente imposible que João Goulart ascendiera a la presidencia. Y João Goulart empieza a volver a Brasil por la ruta del Pacífico y se para en Montevideo. Acá, en Río Grande del Sur, el gobernador era Leonel Brizola, su cuñado. Y Brizola empieza acá una resistencia que se llamó la cadena de la legalidad. Esta radio aquí, la Radio Guaíba, donde nosotros estamos, fue la grande radio de la legalidad. O Brizola requisitó la radio y comandó una red de radios que permitió al Jango assumir o poder em 1961, quando o presidente brasileiro Jânio Quadros renunciou e os militares tentaram dar um golpe impedindo a posse do Jango, que era o vice-presidente, tinha direito ao cargo, estava na China e foi acusado de ser comunista. E a nossa palavra de ordem, neste momento, ao povo gaúcho e ao povo brasileiro, é a luta e a resistência contra o fascismo, contra a ditadura disfarçada das oligarquias e das minorias dominantes e reacionárias de nosso país. E para nós, patriotas e brasileiros, nesta cruzada em defesa dos nossos direitos, a nossa sorte está lançada. Mais vale perder a vida.
Constituição indicava que, uma vez o presidente, faltando o presidente, o vice devia assumir. João Goulart, vice-presidente, presidente do nosso partido, meu cunhado, meu amigo. Até por uma questão de honra nós devíamos reagir. E passamos, então, a defender a sua posse. Naquele momento, o Brizola e outros queriam uma resistência armada para que o Jango assumisse com plenos poderes. O Jango negociou e o que, que aconteceu? Foi aprovada uma emenda constitucional que instaurou o parlamentarismo no Brasil. E o fato dele ter assumido no sistema parlamentar causou indignação, como se, poxa, nós fizemos tudo isso para que você assumisse no presidencialismo e agora você amarela e entra no parlamentarismo. Assim não dá. En este momento me enojé mucho con esta decisión de João Goulart. Estábamos acá resistiendo. Pasaron años hasta que yo entendí perfectamente que João Goulart tenía una gran habilidad política. Yo discutí con él que achava que aquilo no era legal porque él tenía que asumir porque era a vontade do povo, ele tinha sido eleito, né? Então, já não gostei do parlamentarismo e ele achava que eu tinha razão, que no fundo eu tinha razão. Sabem os partidos políticos, sabem os parlamentares, sabem todos, inclusive por temperamento, inclino-me mais a unir do que a dividir. Prefiro pacificar a acirrar ódio, prefiro harmonizar a estimular ressentimento. Promoveremos a paz interna, paz com dignidade, paz que resulte da segurança das nossas instituições, da garantia dos direitos democráticos, do respeito permanente à vontade do povo e à inviolabilidade da soberania nacional. Existe o discurso de que em 61 ainda Jango ainda poderia governar, mas alguns militares admitem que já conspiravam em 61. Já tinha uma conspiração para depor o Jango em 61 e ela só foi ganhando força ao longo do governo, principalmente em 63, 64 foi quando ganhou mais força e o golpe se consumou. Na legalidade, ele abriu mão do direito constitucional dele de ser presidente para não haver derramamento de sangue. Quando ele aceitou a proposta parlamentarista, ele disse, não, deixa a água correr, que eu sei o que estou fazendo. Quando saí do estrangeiro para chegar ao Brasil, a fim de cumprir com os deveres que me são impostos pela Constituição, trouxe no pensamento esse único propósito, de tranquilizar as famílias brasileiras e de fazer com que o país voltasse à sua tranquilidade, voltasse à lei, ao respeito, porque entendo que é somente dentro de um clima de tranquilidade, de paz e de respeito às leis que o Brasil pode atingir os seus objetivos. Ele aceitou o parlamentarismo não porque ele aceitasse a situação, é porque ele sabia que só ele, no poder, poderia fazer alguma coisa, porque se ele não aceitasse o parlamentarismo, o golpe teria sido em 1961. E ele era uma pessoa que ele era um estrategista também. Ele sabia que ia aceitar o parlamentarismo e logo depois ele convocaria o plebiscito para assumir com plenos poderes. Só que isso não foi entendido dessa forma por todo mundo. Mas eu acho que foi um ato de generosidade de um verdadeiro estadista que abre mão de seu poder em benefício do Brasil naquele momento. Esse plebiscito foi realizado e o Jango ganhou de maneira avassaladora, 80% dos votos. Esse era o Jango, um homem que sabia negociar, que sabia esperar e que, portanto, acabava descontentando tanto a esquerda, que queria apressar as soluções, e, evidentemente, a direita, que o via como um traidor de classe e como um comunista. O Brasil o que tem é um modelo de transição por acordo e não por ruptura, assim como na Argentina houve uma Revolução de Mayo, un cordobazo, un 2001, un 17 de octubre, no sé qué. En Brasil no encontrás esos episodios, encontrás sucesivos pactos intraelitistas o intraélite que permiten ir procesando diferentes rupturas. Entonces, bueno, la independencia, la proclamación del imperio de la república, el fin de la esclavitud, el fin del Estado Novo, la vuelta a la democracia, todo eso se da
en un proceso muy progresivo, ¿no? Eso en Argentina no, en Argentina es todo por derrumbe, por estallido, por conflicto. Al mismo tiempo, nós somos vítimas durante séculos do saque europeu, nós somos vítimas da voracidade norte-americana. Sim, de algum modo, nós somos vítimas do imperialismo, do capitalismo e tudo mais. Mas também nós não podemos responsabilizar apenas esse fator externo. Tem a nossa incompetência, tem também a voracidade das nossas elites. Para mí contar esta historia es buscar relaciones en donde no existían o en donde no habíamos visto que existían. Es elegir, es crear sentido, decidir un punto de vista, es mostrar mi visión del mundo. Es testimoniar las lágrimas de nuestros pueblos. Pero es también una manera de pensar juntos, de ver cómo la historia avanza repitiendo gestos, argumentos y mentiras, repitiendo oprimidos y opresores. Santiago, Buenos Aires, La Paz, Porto Alegre, Caracas, Tegucigalpa, Asunción, Brasilia, Montevideo, Quito, Lima, Bogotá, Virán. Conocían desde la época en que Yango había sido ministro de Trabajo de Getúlio Vargas. Y el general y Getúlio habían sido muy amigos. En esa época, Yango era muy joven, por eso lo llama Yanguito. Y de hecho, era ahijado político de Getúlio. Y eran los dos nacidos en São Borja, en Río Grande do Sul. Una coincidencia. Dos presidentes nacidos en una ciudad tan pequeña, ahí frente a Santo Tomé. No sé si es coincidencia. De hecho, también en esa zona había nacido el comandante Andresito Guacurari. Sí, que había sido ahijado político de Artigas. Otra historia para otro momento. Sí. El general, vestido con ropa simple y chinelas en los pies, nos recibió muy animado mientras López Rega nos servía café. La muerte rápida es un castigo muy leve para los impíos. Morirás exiliado, errante, lejos del suelo natal. Tal el salario que un impío merece. Eurípides. Qué verdad. Es tan real eso. Uno lo siente acá. Es como si viviera en un tiempo distinto a los demás. Los demás viven. Y uno se lo pasa anhelando, deseando poder volver a su patria. Hablando de eso, Janguito, cuando regrese a la patria voy a necesitar que me ayudes, que colabores conmigo en el tema este de la exportación de carnes. Muy importante para la Argentina. Sí, la cosa está mal en todos lados, señor presidente. Kissinger está dirigiendo todo desde Washington. El Departamento de Estado, los asuntos internacionales de nuestros países. Bueno, es así. Las embajadas operan. Y algún farabute de turno de adentro coopera. O Perón era muito amigo dele, eles eram muito amigos. Inclusive, era muito interessante, porque ele ligava para o Jango, né? E nós eu fui para a Espanha com o Jango, e ele... E aí, ele telefonou, e aí ele me disse... Ah, eu tô com o telefone, e o Jango falou, ah, atende para mim, por favor, eu atendi. Aí ele perguntou, ele, senhor Goulart, não sei o que, ele, presidente Goulart,
Eu disse, ah, sim, um momento, quem está falando? Aí ele foi assim, é Romperon. Aí eu fiquei, Romperon? Aí eu fui e disse para o Jango, olha, tem um cara aí dizendo que é João Perón. E aí eu já, é ele mesmo, tu não está te dando conta. Eu disse, ah, mas eu não ia adivinhar, pensei que era uma brincadeira. Mi padre tenía una relación grande con el general Perón, inclusive una relación anterior a su gobierno, una relación de cuando él fue ministro del presidente Vargas, y él va en misión a Argentina a conocer la estructura de la CGT argentina que se estaba fortaleciendo para mantener, ¿no?, las instituciones democráticas a través de las organizaciones sindicales que Argentina tenía muy bien implantadas y muy bien colocadas para dar sustentación a un gobierno progresista. En algún determinado momento, ellos se encuentran, ellos conversan, Perón con Jango, y el Perón llamaba él de Janguito, pero Jango no llamaba, Jango llamaba él de presidente, y los dos habían sido presidente. Tú ves que eso parece, olha só, através das coisas simples a gente consegue pensar e... Imagina uma cena, o Perón chamando, ah, Janguito. Jango não, presidente. E aceitava o Janguito numa boa. Pô, isso é fantástico. Por isso é que é tão importante a união dos latino-americanos. É imprescindível, é fundamental, presidente. Exatamente, Janguito. Essa é a verdade, a única verdade. ¿Qué pasó con lo de la nuce y el avión? Un tiempo antes, Jango, con su avión pequeño, tuvo que aterrizar de emergencia en Paso de los Libres. Se lo llevan preso al piloto, secuestran el avión y él pensó que por la complicidad que había entre los militares de Argentina y de Brasil, lo iban a deportar a Brasil. Y que al fin nos liberaron, a pesar de las presiones del gobierno de Brasil. La nuce quiere cargarse el mérito de la unidad nacional. Pero hay que hacerle el juego. Me mandó a dos generales para que me devolvieran el puesto de general que me habían quitado en el 55. ¿Entonces? Y le dije que regresaran y le dijeran a su presidente ilegal que yo estudié durante 20 años para ser general, como él. Pero para ser Juan Perón tuve que tener muchos huevos. Fuimos a Puerta de Hierro. Yo me acuerdo que estaba solo Perón, solo él y López Rega, que funcionaba más o menos como un mayordomo. Traía el cafecito y traía... Y fue una conversación de casi 3 horas, de recordando esto, recordando aquello. Y me sorprendió mucho la estampa de Perón. Perón, preocupado con la seguridad de Jean Goulart en Uruguay y queriendo su colaboración en su nuevo gobierno, invitó a Jean Goulart para pasar a vivir en Argentina y no en Uruguay. Lo que hizo Jean Goulart. Cuando nos mudamos para Argentina, yo acho que fue aonde él ficou con mayor preocupación ainda. Comenzaron las ameaças, porque a gente não sabia se, o que, que ia acontecer na Argentina, tinha a preocupação da perseguição também já. E ele estava sendo meio pressionado também. Aí ficou tudo complicado, muito complicado. As ameaças eram telefonemas ameaçando que iam fazer isso com ele, que iam matar, que iam fazer, que iam acontecer. E de repente surgiu como é que eu vou dizer? Uma organização que saiu em todos os jornais, inclusive na Argentina, que iam sequestrar os meninos e matar o Jango, essa coisa toda. E aí foi que o Jango resolveu, então, mandar a Denise também para fora. E foi complicado, muito complicado a Argentina. Depois da morte do presidente Perón, evidentemente que a Argentina se tornou o que todos nós conhecemos, que foi aquele massacre, né, onde haviam varios exiliados de Uruguay, de Perú, de Bolivia, de Chile, que estaban también un poco esperando a partir, ¿no?, de un gobierno de Perón, que lamentablemente con su muerte no se pudo producir, una ola de libertad en América Latina que pudiese
ir abriendo las dictaduras que teníamos en América Latina. Vivimos en un continente siempre al borde del suicidio o de la insurrección. Darcy Ribeiro, antropólogo, amigo y ministro de Django, pudo definir en dos líneas la realidad de nuestra tierra, de nuestro continente. Por un lado, tan lleno de riquezas y al mismo tiempo tan desigual en su distribución. Por un lado, tan lleno de futuro y por el otro, permanentemente condenado a repetir lo peor del pasado. El proyecto de reforma de base, que incluía la reforma agraria, la reforma urbana, la reforma tributaria, la reforma educacional, la ley de remesas de lucro, la defensa del patrimonio nacional, son proyectos nacionalistas que defienden, sin duda alguna, la sociedad brasileña como dueña de su país. Vos no podés solo pensar en distribuir migajas, tenés que distribuir la riqueza del país. Todo eso fez do Jango un hombre particular, singular, que fue visto pela sua clase como un traidor, un fazendeiro que decide hacer reforma agraria. Pero esto enojó mucho a los señores, a los gran propietarios de Brasil, a los banqueros, a las empresas internacionales que estaban en Brasil. Mi padre vivía en la campaña. Y yo era menino y a gente salía, como se dice aquí en el Rio Grande do Sul, a tropear, conducir gado de un lugar para otro. Y un día, yo olhei así una extensión de tierra, fronteira es eso, a gente olha aquelas extensiones de tierra como en Argentina, a gente olha aquelas extensiones de tierra a perder de vista, y mi padre falou así: o Jango ia desapropriar isso aqui para dividir com as pessoas mais pobres. Eu, que era ainda menino, não sabia muito bem quem era o Jango e tudo, disse: esse Jango aí era muito bom então, pai. E o pai me disse: ei, guri, vai ser comunista. E é isso a relação com o Jango. O Jango tentou fazer a coisa mais inadmissível para a elite brasileira da época: dividir as terras. Cuando él dice eso, era el fin de su mandato. Mientras avanzo en este relato, no deja de aparecer y de cuestionarme la palabra verdad. ¿Existe la verdad? ¿O la verdad es el resultado del poder? La verdad es el poder de imponer esa verdad. Atención. O senhor presidente da República deixou a sede do governo. Deixou a nação acéfala. Numa hora gravíssima da vida brasileira, em que é mister que o chefe de Estado permaneça à frente do seu governo. Abandonou o governo. Esta cefalia configura a necessidade do Congresso Nacional como poder civil imediatamente tomar a atitude que lhe cabe nos termos da Constituição Brasileira. Há sob a nossa responsabilidade a população do Brasil, o povo, a ordem. Assim sendo, declaro vaga a presidência da República. Ese discurso en el Congreso de Brasil trataba de imponer una verdad. Y lo consiguió. Unos días más tarde comenzaba el exilio de João Goulart y de tantos otros. Comenzaba la dictadura que duraría 21 años en Brasil y que, como me decía mi padre, en esas tardes calurosas de Puerto Iguazú, mientras escuchábamos tangos en una vieja radio comprada en Paraguay, trajo nuevamente la oscuridad a nuestros pueblos. Cuando Auro de Moura Andrade dice que estaba vaga a presidente de la República, o Jango estaba aquí en São Borja. O estaba en Porto Alegre ainda. Estaba en Brasil, tentando, estudiando un medio de ¿no? Y él lá declarando vaga a presidente de la República. Entonces, eso es que caracteriza el golpe. Hay documentos,
Há fotos, há notas de prensa. Estão acá. Uma nota escrita por el próprio João Goulart a um amigo em Uruguai, onde dizia: por favor, empece tratativas com o governo uruguaio sobre mi exílio. Fecha: 4 de abril de 1964. O Congresso brasileiro se reúne de forma irregular, pressionado por los militares, declara vacía la presidencia de la República con el presidente adentro del territorio nacional, al punto de, en 2013, el propio Congreso Nacional anuló esa sesión como la peor página negra de la historia de Brasil. También tiene que se pensar que fue en el contexto de la Guerra Fría. El contexto de la Guerra Fría, en que el miedo de que el Brasil se transformase en una enorme Cuba fue muy explorado com a ajuda dos Estados Unidos e com uma ocupação de espaços na mídia muito grande. Jango queria, com 70 milhões de habitantes, fazer uma reforma agrária com 1 milhão de novos proprietários e otorgar título de propriedade. Que comunismo é esse com título de propriedade? Muitos, na verdade, criaram essa imagem que o Jango era uma pessoa fraca e que ele estava sendo usado pelos comunistas. E que, por isso, na verdade, o que os militares estavam orquestrando com o apoio da sociedade civil não era um golpe, mas sim uma revolução ou uma contra-revolução, um antigolpe, que seria uma resposta dos democratas em relação aos planos golpistas dos comunistas e do próprio Jango. Acá los militares dicen que no llaman golpe, se llama revolución. Mi abuelo me enseñó que la primera de las subversiones es la subversión de la palabra, revolución. 31 de marzo, ¿cómo 31 de marzo? En verdad fue primer 2 de abril, ¿no? Pero en Brasil, 1 de abril es Día de los Tontos. Entonces, lo militar empieza mintiendo, porque no fue 31. Y ese movimiento pelas reformas es que fez con que las elites corrompessem el exército brasileiro para derrubar o Jango. Fue un movimiento civil, apoiado pelos militares, não é? Cooptados pelo governo norte-americano. Na verdade, para as pessoas mais radicais, que não viam a luta armada como necessariamente um problema das esquerdas, que achavam que era digno pegar em armas para lutar pela causa, Jango acabou sendo visto como covarde, porque, na verdade, ele escolheu não resistir. E ele teria fugido, essa palavra também é importante, fuga, fugido, para o exterior, na verdade, e escolheu não lutar. Ele não imaginaria que a ditadura duraria 21 anos. Talvez ele tenha pensado que fosse algo parecido com o que aconteceu com o presidente Vargas em 45. Se recolheu para São Borja, ficou 5 anos, depois voltou à presidência. O Jango não era o homem da Guerra Civil. Eu acho que esses são os dois momentos em que o Jango mostrou a sua grandeza. 2 vezes. Se ele fosse um homem vaidoso, se ele fosse um homem obcecado pelo poder, ele teria jogado o país em guerra civil. Ele não quis. Ele perdeu parte dos seus poderes em 61, perdeu todo o poder em 64, mas evitou o banho de sangue. Inércia, corrupção, ausência de justiça, desprecio por las leyes, autoritarismo, fraude. Em cada rincão de nossa Latinoamérica, as repetições de argumentos como estes han justificado a los golpistas con el pretexto de liberar a las naciones. ¿Cómo dar esa pelea por la verdad? ¿Aprendimos a dar esa pelea? ¿Aprenderemos? ¿Es este relato una forma de disputarla? Mientras, cierro los ojos y regreso a aquellos años en donde mi viejo me contaba de un tal Jango. Regreso a las tardes de calor en Iguazú y vuelvo a escuchar, como si fuera hoy, la radio comprada en Paraguay. Uruguay se había transformado en un lugar muy peligroso y por eso se trasladan a Buenos Aires. Alquilan un departamento junto a Ugarteche, Jango se compra un auto, te contrata de chofer y ahí se hacen muy amigos. Sí, él me pedía que le cante alguno de esos tangos bien viejos
Preguntaba por el tango argentino, por el tango uruguayo. Bueno, le fascinaba Gardel. Preguntaba por Piazzolla. Sí, y le gustaba muchísimo que salieran a recorrer la ciudad juntos. Yo ahí aprovechaba y le preguntaba un montón de cosas de cuando era presidente. Django, hay algo que no entiendo. ¿Por qué no? Si las reformas eran necesarias. Estimado amigo, las estructuras sociales de nuestro país eran arcaicas. Los valores morales, éticos, estaban al servicio de los poderosos. Esas élites pensaban que el Estado y sus estructuras estaban para sus privilegios. Ellos querían que los recursos del país fueran a favor de ellos nada más, su beneficio. Esto era muy injusto. Las reformas de base pensaban en el bienestar general y en oportunidades para todos. Reforma agraria, reforma educativa, soberanía y límite a las empresas extranjeras. ¿En qué año fue esto? En 1964. Na verdade, aquele momento, quando me mandaram sair do Torto, que foi o militar lá e me disse, olha, a senhora vai ter que sair, vem um avião para lhe apanhar, eu fiquei pensando, para onde que será que eu vou? Mas eu não tinha ideia, sinceramente, eu pensei que eu iria ficar alguns dias em um determinado lugar e que depois eu voltaria para acertar a minha casa, acertar minhas coisas, acertar a minha vida, as coisas dos meninos e tal. Sempre quando viajávamos com juguetes, os perros. Esse dia foi distinto, foram coisas que se foram materializando muito rapidamente. Não, não pode levar isto, não pode levar isto. Foi uma coisa muito de sopetão, não? Muito de sopetão e de um dia para outro estás em outro país, com outra... No entendés el idioma, no sabés qué está pasando, no sabés dónde está tu padre, porque él llegó dos días después. Cuando la cosa estaba bastante complicada, estaba en Río, va a Brasilia, se da cuenta de que estaba mal, vuelve a Porto Alegre, hace una reunión a la noche en la casa del comandante del Tercer Ejército y pregunta al general, ¿es posible resistir? Y el general le dice, presidente, en 1961, cuando la legalidad era una cosa, ahora es bastante distinto. Tenemos en las Fuerzas Armadas sectores con los cuales no podemos contar, al revés. O Cruel traiu, porque ele foi lá antes do golpe e disse pro Jango, Jango, corta relações com Brizola, corta relações com a CGT, corta relações com Francisco Julião, corta relações com toda essa esquerda, que eu garanto que tu continua presidente até o fim do teu mandato. E o Jango não quis fazer isso. Não. Não vou trair meus companheiros. Havia todavía sectores de tropas leales à la Constitución. Seria una guerra civil de proporciones incontrolables, vamos a decir, y tampoco sabríamos cuánto duraría esto. Y corriendo el riesgo de como hacía Estados Unidos, como después de la Segunda Guerra dividió Alemania, dividió Corea, dividió, sin duda alguna, dividiría Brasil en dos. Yo como adolescente, muchas veces yo cuestioné eso también, ¿por qué que él no tinha resistido? E as vezes que eu conversei com ele, ele me explicou exatamente isso, que não tinha condições de resistir e que ia ser um banho de sangue. Essas foram as palavras dele. E a gente pagou muito caro. Quando deu o golpe, se pagou caríssimo. Foram presos, torturados, perderam seus bens personais. Então, sim, somos culpados. Não. O Brasil não é um país realmente de movimentos populares, intensos e capazes de salvaguardar governos de centro-esquerda. As classes médias brasileiras são muito facilmente mobilizáveis a partir de determinados espantalhos, como a gente diz, fantasmas, como o do comunismo. A imprensa da época tentou e conseguiu
constituir uma ideia de que o Jango era um incompetente, um bêbado, um covarde, um ignorante, todos os qualificativos negativos possíveis. O que estamos fazendo nós para impedir que se coloque diante do povo brasileiro a trágica opção entre soluções antidemocráticas? Eu me lembro das críticas do jornal do Carlos Lacerda, eu quase não dormia de tão indignada quando falavam mal dele. Porque eram coisas assim absurdas, absurdas, absurdas. E ele diz, não, mas não te preocupa. Isso aí é coisa de política, é coisa de jornal, sempre. Não existe ninguém perfeito, nunca vão achar um presidente perfeito, nunca vão achar uma pessoa perfeita, sempre vão inventar uma história. Essa calúnia, essa mentira que se tornou uma verdade de que ele precisava, que ele ia dar o golpe de Estado e que o golpe foi dado em nome da democracia para evitar um golpe de Estado dele, isso me magoava muito. Os editoriais dos grandes jornais daquele período, inclusive Jornal do Brasil, Correio da Manhã, no momento do golpe, eles apoiaram a deposição do Jango, como se o governo Jango fosse insustentável e que a deposição dele era moralmente e politicamente justificável e que, na verdade, seria uma revolução, um movimento, um contragolpe, que seria uma ação rápida dos militares. La sensación que uno tiene es que se pasó de rosca, digamos, ¿no? En términos de lo que las élites brasileñas estaban dispuestas a tolerar. Kennedy le escribió a Jango una carta en busca del apoyo de Brasil en el bloqueo a Cuba. Dos días después, Jango le respondió que la defensa del principio de autodeterminación de los pueblos era un punto crucial de la política externa del Brasil y que era indispensable para la preservación de la independencia y la evolución de cada pueblo. Y yo hoy acho que realmente ele estava certo. Ele estava certo em não resistir em 64, porque apesar de que não todo mundo sabia, poucas pessoas sabiam do apoio, não só logístico, financeiro, econômico, político dos Estados Unidos, não tem a menor chance de resistir. Eu acho, concordo que ele estava certíssimo em não resistir. Eu tive uma conversa com meu tio, Brizola, antes dele morrer, e no final da conversa, ele dizia, olha, todo mundo sabe que eu não concordei com Jango em muitas coisas de 64. E eu achava, naquele momento, que ele tinha que resistir. Mas eu hoje acho que ele estava certo. Não adiantava resistir, não teria adiantado. O seu pai, Denise, tinha razão. A necessidade que nós sentimos de colocar em pauta a desapropriação das companhias dentro de fórmulas de entendimento foi exatamente pelas dificuldades que elas estavam criando no momento no meu país. Poderemos estimular o investimento de capital estrangeiro se dermos a esse mesmo capital uma compensação justa. Quando eu falo justa, é exatamente para expressar o pensamento do país de justiça. Ela não pode ser também, não pode obter também lucros excessivos. Lucros que a enriqueçam muito depressa em detrimento do interesse nacional ou à custa do empobrecimento do país. Para algunos analistas norteamericanos, ningún presidente extranjero había dado un discurso tan duro y directo en la ONU y en el propio Congreso de los Estados Unidos. Meses más tarde, Kennedy envió a su hermano a Brasil con un listado de imposiciones económicas que también fueron rechazadas. Sumado esto al miedo de que Brasil se volcara al comunismo, no fue nada raro que también en el golpe de 1964, que derrocó a Jango, las órdenes vinieran de Washington. Y no solo las órdenes. La aparición de Goulart en el escenario político brasileño era una mala noticia para los Estados Unidos, porque unos años antes había sido la Revolución Cubana, no solamente avanzaban los procesos de descolonización en África y en Asia, por ejemplo, sino también avanzaban los procesos de unidad continental. Pero antes del golpe ya había una intervención, ¿no? Muchos medios de comunicación recibían sueldo de los norteamericanos, sino la empresa, el periodista, para producir todo un material contra Jango, ¿no? De críticas duras, ¿no?
tem confissões públicas, né, de quanto os Estados Unidos injetavam dinheiro nos deputados federais e nos governadores em oposição ao Jango, né, para suas próprias campanhas, e como eles, com isso, compravam a posição. E tinham medo, tinham medo. Tanto que mandam para Brasil como embajador Lincoln Gordon, que é um tipo, tem um papel protagônico no golpe. Né? A Guerra Fria, ela tinha estratégias, né? E uma das estratégias é colar rótulo na testa das pessoas. Não importa se é verdade, não importa, não interessa se é verdade ou não. Mas eu colo um rótulo em ti e acabou. Depois, para tu desmentir, o problema é teu. Isso é pensado. Quando um político tenta independizar o seu país, você começa a mexer com os poderosos, né? O Jango mexeu com coisa séria, que eram os americanos na época, que ainda é. E no auge da Guerra Fria. Então você taxava uma pessoa de comunista, era como dizer que uma pessoa era bruxa na Idade Média, ia ser queimada. And we decided on the basis of the information that came in this morning, go ahead and start a naval task force out, but with no commitment, so that it'll be steaming down in that direction. It couldn't get into the area before April 10th, and in the meantime, they have drafted an impeachment in congressional circles of Goulart, but there's been no action taken on it, but they've listed all the offenses against the Constitution, which they allege. As Gordon has, there's a significant number of the governors who are prepared to move against Goulart, about nine of them altogether, which is a very impressive number. We have instructed Gordon not to take any more contact on the with the Brazilians, until we see how the situation goes. I think we ought to take every step that we can, be prepared to do everything that we need to do, just as we were in Panama, if that is at all feasible. Right. We're canvassing all the possibilities to make sure we're not... I'd put everybody that had any imagination or ingenuity in the Gordon's outfit, or McCone's, or yours, or McNamara's, and we just can't... We just can't take this one, and I'd get right on top of it and stick my neck out a little. Cuando el 1 de abril el golpe de Estado derrocó al presidente John Goulart, parte de la flota norteamericana estaba a 200 kilómetros de la costa de Brasil, con armas y provisiones para apoyar el derrocamiento. No en vano la vieja máxima dice que en Estados Unidos no hay golpes de Estado, solo porque allí ellos no tienen embajadas. Alguns acham que está fora de moda hoje falar sobre o imperialismo americano, mas com outras rotulações e outros meios e outra sustentação, claro que muita coisa muda. Mas a grande verdade é que o opressor continua atuando e continuará atuando para o bem financeiro de poucos, né, em detrimento de muitos. Não basta de cambiar de collar, sino hay que dejar de ser perro, ¿no? Entonces, las condiciones de la dependencia de América Latina continúan, los mecanismos del imperialismo continúan, son siempre vigentes y son múltiples, no hay uno solo, ¿no? A veces no es necesario el envío de la séptima flota, a veces es necesario con el manejo del sistema financiero, con el manejo de la opinión pública, de la prensa, de las presiones que los Estados Unidos ejercen sobre las oligarquías locales, que siempre han sido funcionales a los sistemas coloniales. Tristemente, dolorosamente, en América Latina se han conformado élites, grupos concentrados, funcionales a esa demanda y a esa búsqueda de Estados Unidos. Lo que sucede en esa relación es que sienten a Estados Unidos como... las élites locales, me refiero, las oligarquías, los grupos concentrados, como su protector,
con su protector frente a la emergencia histórica desde la independencia en nuestro continente de pulsiones soberanistas, independentistas, que vienen efectivamente de San Martín, de Artigas, de la tradición bolivariana, ¿no? Solamente, digamos, generando una colonización de la subjetividad o un consenso obediente, se puede imponer un sistema que no le conviene que a las mayorías, ¿no? Que solo le conviene a la élite. Para las mayorías implica retroceso democrático, implica pérdida de trabajo, pérdida de identidad. Es una obediencia inconsciente, porque las personas se creen ciudadanos y se creen libres y son esclavos posmodernos. Muchos de ellos se ven como trasplantados de una manera errónea a este país y tienen una vinculación colonial con las metrópolis en forma permanente, ¿no? Eso lo ve porque cuando uno escucha los discursos dicen tenemos que parecernos siempre a estos países y nunca hablan de ser unos mismos, ¿no? Nunca plantean la posibilidad de que nosotros podamos ser nosotros. La lógica imperial es así con cualquiera, lo querría hacer con Suecia, con Finlandia, pero en Finlandia no tiene élites locales que sean funcionales a las demandas y a los deseos imperiales de Estados Unidos. ¿Por qué? Porque las élites finlandesas buscan, de alguna manera, que el pueblo finlandés tenga más o menos, tiene una identidad nacional, una cultura que de alguna manera es protectiva y que cuida ciertos rasgos culturales, cosa que nuestras élites locales desprecian profundamente porque logran ver en el Martín Fierro, en la irrupción de Dorrego, en los caudillos federales, etcétera, etcétera, ese impulso que les quitaría los privilegios que tienen. Porque la distancia de los privilegios de las élites en América Latina con respecto, comparado, por ejemplo, a Estados Unidos, son enormes. Yo no quiero que nadie a mí me diga que de tu dulce vida vos ya me has arrancado. Mi corazón una mentira pide al esperar tu imposible llamado. Yo no quiero que nadie se imagine cómo es de amarga y honda mi eterna soledad. Pasan las horas y el minutero muele la pesadilla de su lento tic-tac. La-ra-ira-ira-ra-ira, la-ra-ira-ira-ra-ira, ra-ra-ra-ra-ira-ira-ira-ira-ira. La primera vez que escuché las llamadas de los presidentes Kennedy y Lyndon Johnson con respecto al golpe en Brasil en 1964 me quedé en silencio. Pero era un silencio lleno de bronca, de dolor y de impotencia. En realidad no era nada que uno nos imaginara, pero el hecho de escucharlos así, tan claros, tan impunes, tan cínicos, me generaba una indignación enorme. Entonces, para mí es de las imágenes más desesperantes, porque piensen, es el exilio, pero del otro lado del río. Entonces él se paraba a tomar mate y del otro lado tenía su país, su tierra, y no podía volver. Entonces eso es tremendo. Del otro lado del río estaba São Borja, que era su pueblo natal. Así que se pasaba horas mirando ese lugar. Daba lástima ver el sufrimiento y la tristeza de ese hombre. Y la tristeza puede matar a una persona. Son muchos los que por la angustia de un exilio han muerto. Es monstruoso. Y piensen que en Brasil estaban los militares, que le estaban tomando el gustito al poder y no lo iban a soltar. Entonces ellos anunciaban una apertura que nunca llegaba. Y Jango seguía siendo una figura con mucho peso, una figura popular, entonces nunca lo iban a dejar volver. Bueno, cuidado, que no se te queme la carne. No, presidente. Igual debe estar faltando como una hora. Y recién la peonada se puso a jugar a la pelota. Ah.
Miedo. Tienen miedo. En el fondo, el odio es miedo. ¿Quién es, presidente? Todos ellos. Siempre supieron manipular el miedo para transformarlo en odio. No es fácil. Una noticia falsa acá, una mentira por allá, algún enemigo fantasmal. Y listo. ¿Quién es ello? Los mismos de siempre. Según el diccionario, el veneno es una sustancia que daña la salud. Produce graves alteraciones funcionales, psíquicas e incluso puede provocar la muerte. El odio también. Juan es un peón que trabajaba para grandes terratenientes del campo. Definió en una anécdota de manera muy sencilla lo que es una injusticia. Trabajé con un estanciero que tenía 10.000 hectáreas de campo, 8 o 9.000 vacas, 4.000 ovejas, 500 caballos. Y en una oportunidad me voy a hacer el recuento de los animales en la costa del río Corriente, que tenía un campo de 6.500 hectáreas, y le digo, voy a necesitar algunos por día para que nos ayuden, porque tenía solo 3 peones allá. Y me dice, llévale a los hijos de uno de los peones, los 2 hijos de los peones que colaboren. Y le digo, pero los gurises se van a la escuela, los chicos. Bueno, decirle al padre entonces que le mande a la escuela, pero en el campo no se van a comer más. Esa es la filosofía, la mentalidad del oligarca. Es una injusticia. El odio es una estrategia exitosa de las élites para alejar a los sujetos sociales colectivos de sus propios intereses. El odio es un afecto antipolítico que va en contra de las democracias. Es una pulsión que se manifiesta hacia el exterior como odio y hacia la propia persona como sacrificio, martirio. Entonces va desintegrando el tejido social, va desintegrando los lazos, va desintegrando... es un afecto incapaz de desestabilizar democracias, desestabilizar gobiernos. Entonces es un afecto antipolítico. Se odia el goce del otro, se odia lo que es un goce distinto al propio que es, se supone que es verdadero, único y mejor. Agora tu estimula na sociedade esse sentimento de ódio e o ódio cega. Eu acho que isso aí responde. Qualquer pessoa que é tomada pelo ódio está cego. Se tu está cego, tu não enxerga. Então, logo, o ódio se torna um sentimento produtivo para quem quer manipular. Nadie puede decir soy el más odiador. Entonces lo que dicen es soy el más republicano. ¿No? Para hay que limpiar a la democracia o a la nación de los corruptos o de judíos o de entonces, ¿no? Y ser democrático es ser en definitiva es recibirse de odiador. Obviamente, para que poder ser atravesado por eso tenés que tener un plafón previo, tenés que alojar eso en esa estructuración colonial racista que, insisto, tiene que ver con todavía con la colonia y con el desprecio a los negros, a los pueblos originarios, a los migrantes pobres, etcétera, etcétera. La mente colonial ha logrado penetrar en los sometidos. Entonces, ahí hay un problema que tiene que ver con la dificultad que aparece para construir un sujeto social con autoestima alta que dé la pelea contra el colonialismo mental. O Brasil, por exemplo, viveu sempre de uma irrealidade, uma mistificação de que era um país cordial, um país de pessoas que procuravam se entender, sem racismo, tudo mentira. O ódio na política é o nosso pão de cada dia, ele está aí agora. Y porque la gente quiere conservar un estatus. Entonces ellos piensan de que si usted al peón, a la gente más necesitada, lo ayuda a salir del lugar donde está, va a ocupar su,
le va a ocupar a usted un lugar, una cosa de egoísmo. El capitalismo es como un parque de areia. Si tiene un monte de areia, es porque tiene un buraco en algún lugar. Y si quiser tapar el buraco, tiene que tirar parte de la areia del monte y botar no buraco. Si alguien gana, es porque alguien perde. La verdad es que nosotros estamos en la división de siempre. Los que tienen mucho y los que no tienen nada. Y los que tienen mucho no quieren dividir con los que no tienen nada. Brasil festejaba su independencia ese día. Esa mañana, cuando llegué al lugar, lo primero que vi fue un policía golpeando a un hombre, negro, que solo intentaba vender unas botellas de agua mineral. La gente grababa con sus celulares, pero nadie atinó a defenderlo. En ese mismo lugar, 55 años antes, João Goulart daba un discurso histórico anunciando las medidas que iban a cambiar Brasil. Unos días después, un golpe de Estado lo derrocó del poder. Fueron 21 años de dictadura. Foi um momento que o regime militar evitou o Brasil desse golpe comunista, o golpe marxista mesmo, literal, como Cuba sofreu, como diversos outros países sofreram nesse mesmo período. A Guerra Fria sofreu isso. Deteve essa marcha de movimentos sociais marxistas, que depois voltou com outra roupagem, nos anos 80, numa roupagem de embate cultural, não de embate de guerrilha, como eles tinham nos anos 60. O verdadeiro opositor ao capital financeiro, esse modelo econômico global, é o nacionalismo. Não é o marxismo. É, não é o marxismo, ele é uma farsa, ele é um adendo desse modelo rentista do capital financeiro. Nós contestamos esse capital financeiro e apontamos como satélite de uma reengenharia social os partidos marxistas, os coletivos marxistas e os movimentos de esquerda. Brasil para seus filhos, para seus netos. Um resgate a esse Brasil, um resgate aos valores eternos da família, da pátria, de Deus, da espiritualidade, do antimaterialismo que foi invadido pelo Brasil nas últimas décadas. Brasil nunca juzgó a los militares por esos 21 años. La ley de amnistía de 1979, que promulgó la propia dictadura militar, impide hasta hoy que los responsables de torturas, ejecuciones extrajudiciales, desapariciones forzadas y violaciones a los derechos humanos durante el régimen militar, desde 1964 a 1985, sean procesados. Acho que tem muita desigualdade social por parte das classes, não é só da parte dos ricos, não é só por parte dos nobres, também na parte dos camponeses, do povo. Tipo assim, é muita desigualdade social. E eu acho que para sair disso, a gente tem que um compreender o outro e dar mais oportunidade para o outro. Não é só porque eu tenho, você não tem que você não tem direito de lutar pelo que você quer. Tipo, uma forma mais clara de entender é a hierarquia. A hierarquia de classes sociais, filho. Tipo, tem o rico, o pobre e o médio, vida média. Tipo, se você for pobre, vai ser só aquele pensamento. Pobre, pobre. Os ricos que estão lá em cima não dão oportunidade para os pobres. Os que estão em classe média não dão oportunidade para os pobres. Fico feliz por conseguir estar vivo. Muita covardia. Estou feliz por estar vivo. Hay mucha cobardía. Ya existe una élite financiera, ¿no? Tanto nacional quanto internacional, que no aceita ver a nuestra población progredir. Então, que precisa ter uma concentração de renda na mão de poucos que continuam explorando, né, nossa população, estão trabalhando, pegando transporte público precário, morrendo na fila dos hospitais, né? A gente vê o preço dos alimentos agora subindo, isso em tudo em detrimento da maioria para favorecer uma minoria. E a solução é a mesma que os trabalhadores deram em 64. Precisa construir suas greves, precisa construir manifestações como essa, porque só o povo na rua é capaz de conquistar aquilo que ele produz, né? Porque eu acho que a América Latina, ela tem um papel no mundo inteiro, né, de ter de exploração, sua história é construída por exploração para enriquecer outros impérios, e a gente precisa estar muito unido na luta da América Latina com o povo na rua, só isso mesmo para a gente mudar a situação do nosso povo. Mira, Juan, essa é minha terra. Yo podría nadar, cruzar el río y estaría en mi patria. Ha de estar por llegar el momento. A eso le llamo optimismo.
Ya le dije a María Teresa que si se le ocurre regresar a Brasil, va a ser con nietos y viuda. Mas ele tentava esconder o sofrimento, só que ele não conseguia. Eu via meu pai falando na volta, tentando voltar, e pessoas dizendo que ele ia voltar. Ele nunca perdeu, na verdade, a esperança de voltar. Mas ele, ao mesmo tempo, foi ficando uma pessoa triste em relação a saber que ele não ia poder voltar, não saber quando ele ia poder voltar. E os comentários que ele fazia ao longo dos anos foi que cada vez estava mais difícil, e isso eu via o sofrimento dele. Ele queria, nunca deixou de pensar na volta para o Brasil, mas ao mesmo tempo acho que ele foi perdendo essa esperança. E isso fazia dele um homem triste com o exílio. Para mim, solamente de saber a história, me deixa mal. Ver foto dele em Rio Uruguai, do outro lado, mirando para o Brasil, tomando seu mate, quase empiezo a chorar, mas. Es muy tocante ver un ser tan patriótico como mi abuelo. A veces se encontraba con brasileños allí en Uruguay que iban de turistas y tal. Lo veían muchas veces y que sentía que era Django y cruzaban la calle para no comprometerse con la frontera, con la aduana. O sea, hasta parar para conversar con él era una cosa delicada, ¿no? Y él vio que tenía, no sé si fue fuera, dentro del casino, una mesa de brasileiros y él intentó se aproximar para hablar y las personas salieron de perto. Tenía miedo, dicen que también tenía miedo de atentado, que acontecesse alguna cosa. Yo no acredito, yo acho que era rejeição mesmo da pessoa que não era bem vista no Brasil, na ditadura, né? Então, é melhor a gente não ter aproximação com ele. Teve isso, realmente. E além dos que se diziam amigos, né? Antes do golpe, se afastaram completamente. Mas, passou um tempo, nós não tínhamos mais, assim, algo que nos apegasse ao Brasil, né? E ele foi a uma festa de meu colégio, nesse momento, y fue una de las primeras veces que lo vi llorar, por ejemplo, porque él mirar al hijo que estaba en sexto año pasando para el liceo, jurando la bandera uruguaya y cantando el himno uruguayo, yo vi en los ojos de él, o sea, son cosas que hieren mucho a la persona. La última vez que vi a mi padre fue en octubre de 76. Quando meu sobrinho Christopher nasceu. Ele ia de dois em dois meses, viajava, ficava em Paris e depois ia para Londres. E foi a última vez que eu vi meu pai em outubro de 76. E esses foram os últimos dias que eu estive com ele, porque depois, em dezembro, a gente estava em Londres, né? Quando ligaram para nos avisar que meu pai tinha morrido. E quando nós chegamos em São Borja, foi aí sim que era uma multidão impressionante, impressionante. Só estavam esperando a gente chegar para ele ser enterrado. Mas era muita, muita gente. A gente mal conseguia caminhar e minha mãe já estava lá nos esperando. Aí foi muito triste. Eram mais de 20 mil pessoas, sendo que São Borja, eu acho que nem tem 20 mil pessoas, nem tem 20 mil habitantes, né? E acabaram que eles não conseguiram fazer nada, porque a multidão invadiu a praça, invadiu a igreja, e aí foram até o cemitério de São Borja, né? E os militares fizeram um cordão de isolamento. E o povo começou a gritar, 5, 6 mil pessoas gritando, Jango, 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 Jango. E os milicos recuaram, recuaram, recuaram e abandonaram a praça. A Denise, quando chegou, pegou uma bandeira da anistia e botou em cima do caixão. Já tinha uma bandeira do Brasil, Denise bem novinha, acho que tinha 18 anos, a pobrezinha. O Vicente de óculos escuros, cabelo bem encaracolado, urizão, urizão. E aí se abraçou no caixão e gritava, não é justo, meu pai, não é justo, meu pai. E o Vicente gritava. A minha avó Maria Tereza, ela me conheceu no mesmo dia que ela enterrou meu avô.
em 6 de dezembro. Porque meus pais vieram da Inglaterra, minha avó estava aqui. E chegaram em São Borja, um bebê de 2 meses. E no mesmo dia, então você imagina, olha a simbologia disso, né? Quer dizer, ela enterra o marido dela e conhece no mesmo dia um neto dela. Os cabelos brancos, já meio ondulados, nariz proeminente, enfim, aquele rosto ali, me deu a impressão que a gente podia conversar com ele. Sabe? Me deu vontade de conversar com ele. Dava a impressão que ele estava ali quieto, descansando. El 6 de diciembre de 1976, Yango falleció en la estancia La Villa, en Mercedes, provincia de Corrientes. Tenía 58 años. Tuvo un infarto, según el certificado de defunción. No se realizó una autopsia en Argentina ni en Brasil. Hasta el día de hoy, las circunstancias exactas de su muerte no fueron aclaradas con certeza. Después de 12 años de exilio, João Goulart moría en Argentina, a muy pocos kilómetros de Brasil, su patria y el lugar en donde siempre había soñado morir. El reportaje es de unos años antes, se lo hicieron de una revista de Europa, que le hizo las mismas preguntas a diferentes líderes del mundo. Sí, la carta se la hizo a su hijo meses antes de morir y lo otro es parte de una carta que dejó Getúlio Vargas antes de suicidarse. Son todas imágenes desordenadas. Exacto, exacto. Son recuerdos, decisiones, dudas. Y la frase de Latinoamérica es de Darcy Ribeiro, que había sido ministro de él. Luché contra la explotación de Brasil. Luché contra la explotación del pueblo brasileño. Y luché a pecho abierto. El odio, las calumnias, las injurias no lograron bajar mi ánimo. Les di mi vida. Ahora les entrego mi muerte. É interessante que as pessoas acham que o Jango, nos últimos dias, ele estava muito mal. Ele não estava mal. Ele, inclusive, tinha voltado tinha nascido o primeiro neto dele, ele estava super feliz com o nascimento do neto. Começou a fazer um regime. A única coisa que ele não deixou foi o cigarro. E eu brigava muito com ele, porque ele estava fumando muito, muito. E aí nós fizemos essa viagem, ele estava ótimo, mas quando chegou na fazenda, ele passou mal de noite e teve um infarto fulminante. Quando ele muere em Mercedes, lo van a trasladar rápidamente hasta el Brasil, no se van a realizar autopsias ni en Argentina ni en el Brasil, un pediatra va a terminar firmando su certificado de defunción, varias personas que estuvieron involucradas directamente con esa primera etapa, con ese primer día de la muerte de Yango, también van a tener muertes muy sospechosas. En la localidad donde sucede esto, que es Mercedes, hay varias versiones sobre personas extrañas que recorrían la ciudad o que estaban vigilando la vida de Yango. Los rumores que había en la sociedad, en la gente, era que fue un crimen que le mataron. Así, la gente común decía, no, era un crimen, le mataron, fue re dudoso. Al otro día que murió, mi hermana me dice, ¿te enteraste que murió João Goulart? No, le digo. Sí, en la villa falleció, en el campo. Y después el comentario de voz popular que había era que no falleció de muerte natural, sino que la habían matado. Durante mucho tiempo, las personas confundieron el atestado de óbito, verdaderamente hablando, con una especie de registro que dice así, el presidente João Belchior, Marcos Goulart, morreu de enfermedad, conforme el atestado de óbito en anexo. E o atestado de óbito, que não estava em anexo, mas que estava disponível na Argentina, diz lá qual foi a doença.
cuando se buscaba el testimonio de alguno de los que estuvieron cerca, como su capataz, su médico, el que le auxilió primero cuando se le llamó en el estado para que se vea si había fallecido o no, hasta todos murieron. Siempre en un accidente, siempre, digamos, indicios dudosos, muy dudosos. A María Teresa estaba lá con él cuando él murió. A maior parte da vida dela, ela não acreditou que ele tivesse sido assassinado. Jango era cardíaco, Jango tinha um histórico de problemas, Jango era um sedentário, Jango bebia, Jango comia as coisas mais gordurosas possíveis, ele era fumante, ele tinha todos os elementos necessários para o que aconteceu com ele. Eu digo que a morte de João Goulart é uma morte muito sospechosa. Porque se da en un periodo en que João Goulart ya articulaba con quien fueran sus enemigos políticos, ¿no? Carlos Lacerda, Juscelino Kubitschek. Y estas tres figuras, en un espacio de 8 meses, mueren. Juscelino Kubitschek murió en un accidente en una ruta, estaba en su auto. Recibe un shock por detrás que lo lanza en la otra pista donde venía un ónibus. Carlos Lacerda tiene una gripe, va a un hospital para tomar una medicación para la gripe y muere. Un shock anafilático. Y João Goulart muere de esta manera que yo digo muy sospechoso. Yo acredito totalmente en el asesinato do Jango, ainda mais com a descoberta do João Vicente, de um cidadão que era do Serviço Secreto Uruguaio, que dizia que o Jango era cardíaco, ele trocava vasos dilatadores por vasos constritores. Era um composto que tinha três elementos básicos e era desidratado e era colocado, não me lembro se foi que colocamos no Isordil, ou no Adelfan, ou no Nifedim. Para nós poder trocar esse veneno, colocar esse veneno dentro do simbólogo, nós tivemos que enxertar um agente especial, uma araponga lá no Hotel Liberty. Neira Barreiro, aqui era o seguinte, ele era um criminoso contumaz. Ele tinha sido radiotécnico lá em Montevidéu. Arrumava rádio lá para a polícia. Aí ele varou a fronteira roubando, assaltando, sequestrando, contrabandeando armas. E pegou uma pena calibrosa no Brasil e foi para a penitenciária de segurança máxima de Charqueadas. E lá no Uruguai, ele sofreu outras condenações. Então o Uruguai pediu a extradição dele, quando terminasse a pena no Brasil, para ele cumprir as penas lá. Aí ele, muito inteligente, pensou o seguinte: bom, eu vou inventar que mataram o Jango e que eu ajudei a matar o Jango, porque aí eu sou um perseguido político. Barreiro Neira le dio detalhes de la vida cotidiana de Goulart que solamente lo puede dar una persona que haya tenido real conocimiento. Como Barreiro Neira era nadie con relación a la vida de Goulart, está claro que era el espía o uno de los espías que participaban en el seguimiento a Goulart. En Buenos Aires el clima está cada vez más tenso. Acaban de secuestrar a nuestros amigos, Michelini y Gutiérrez Ruiz. Una monstruosidad que me obliga a pensar sobre mi futuro en la Argentina. En América Latina cada vez hay menor espacio para los idealistas que no quieren el odio o la violencia como una forma de gobierno. As ditaduras do Cone Sul, elas tinham métodos violentos, tanto que esses, o Letelier, essa turma que foi morta nos Estados Unidos e Montevidéu, enfim, botaram bombas dentro do carro que a perna de um deles saltou 2 quarteirões de distância e morreram todos que estavam dentro do auto. E tudo era na base do barbarismo, da selvageria. Aí por que o Jango, eles, só o Jango,
Eles criaram um método sofisticado de botar o veneno numa cápsula, dentro de um vidro que tinha 80 cápsulas, para esperar o dia que o Jango tomasse aquela cápsula que eles tinham batizado com veneno. Mas por que fazer isso? Pero es la misma pregunta de por qué utilizaron veneno con Frei Montalva. O sea, ¿cómo justificaría Argentina si se diese en Argentina? Porque él estaba exiliado. ¿O Uruguay cómo justificaría que alguien llegara y metrallara a un exiliado político? No era lo usual para la dictadura argentina, que asesinaba con gente tirando al mar, o con leyes de fuga, o fusilando. Pero también era un personaje muy conocido en el mundo político internacional y las dictaduras no querían producir este efecto de tremendo impacto. Yo procuré estudiar aspecto por aspecto. Fiz entrevistas con Neira Barreiro, con todo ese pessoal ahí que fala da morte do Jango, da posibilidad de ter sido un assassinato. Yo no acredito que o Jango tenha sido assassinato. ¿Qué más falta para decir? Tenemos documentos revelados por la propia espionaje brasileño, el agente B, que entró al cuarto, al dormitorio de él, del criado mudo, sacó documentos de carta de Perón, carta de Ulises Guimarães. No pudo haber cambiado un remedio. ¿Qué nos falta? ¿Será que quieren, por ejemplo, una declaración por escribano del presidente de la República que mandó matar a Goulart? O Jango morreu do coração, de morte natural. Mas eu costumo dizer que quem matou o Jango foi o general Silvio Frota. Porque o Jango estava lá já morrendo no exílio, querendo voltar, morrendo de saudade do Brasil, das instâncias dele, enfim. E consultaram, através do general Serafim Vargas, através de outras pessoas, começaram a consultar o que aconteceria se o Jango voltasse. E o Silvio Frota expediu um fonograma para todas as unidades militares. Se o Jango entrasse no Brasil, era para ser imediatamente preso. Vivimos em um continente sempre em vísperas do suicídio, da insurreição. Agora me expliquem qual é a forma mais planejada e sórdida do que assassinar alguém dessa forma. E assim foi, durante 12 anos, perseguido, as pessoas invadindo, inclusive, as suas propriedades, vasculhando a vida inteira com araponga, sabe? Ingressando na intimidade, prendendo a minha avó, prendendo meu pai. Olha, a minha leitura que eu posso dizer é que eu não tenho certeza. O fato de ele ser cardíaco, sim, ele era cardíaco, mas ao mesmo tempo isso não impede que ele tenha sido assassinado pela Operação Condor. E de qualquer maneira, se foi ou não foi, ele morreu porque estava no exílio. A vida dele foi, a partir de 64, foi um sofrimento muito grande. Então, ele se trocaram os remédios ou não trocaram, mas ele morreu pela ditadura militar, isso não tenho dúvida. Senão ele não teria morrido com 57 anos. En el año 2013, durante el gobierno de Dilma Rousseff, los restos de Jango fueron exhumados. Se realizaron pericias dentro de la causa por el posible asesinato en el marco del Plan Cóndor. Los resultados fueron negativos, pero no conclusivos, por la cantidad de sustancias analizadas y por la dificultad de sus análisis después de tantos años. Jango fue recibido en Brasilia con honores militares, honores concedidos a los jefes de Estado. Exhumar o Jango é como exhumar a ditadura. Um jornalista perguntou para esse comandante militar se a exumação do Jango era um pedido de perdão da ditadura, uma coisa assim. O exército estava revisando a história. E ele disse, não, a história não se revisa. A história é o que aconteceu, aconteceu. Que era um direito que ele tinha e que não lhe foi concedido em 76. Eu vi os militares batendo continência para o caixão do meu avô chegando. Eu testemunhei isso. Então isso já foi uma conquista, um reconhecimento, porque sequer isso o Brasil lhe deu, né? O silêncio, em 76, o silêncio foi a versão oficial do governo.
Brasil es un país sin memoria. Impresionante, ¿no? Porque la construcción de la memoria exige políticas públicas. No son políticas privadas, son políticas públicas. Y si no tenés memoria, viejo, la cosa se repite. La dictadura se encargó de certa forma, de que él fuese apagado de la historia, que él no fuese lembrado de la forma que, como él debería. Por ejemplo, cuando los jóvenes no podían estudiar Jango, la historia se resumía até o período de Getúlio Vargas. Não se falava em golpe, porque eles que não reconheciam que teve um golpe. Não se falava em ditadura, porque não reconheciam a ditadura. Então, era muito fácil omitir a história, né? É duro, mas o que nos mantém de pé é a vontade de lutar. É só isso, né? E enxergar isso, né? Essa é uma constante em todos os países da América Latina. Mas que quem vai justificar a nossa existência não é, não somos nós aqui em vida. Vai ser depois, são as próximas gerações, é a história que justifica se valeu a pena um indivíduo ou não viver ou não, se viveu para quê. Jango, era isso. Por que aceitar o mundo que a gente vive de forma pacífica? Quieran ou não quieran os militares, ele tem o lugar suyo na história e um lugar bem mais elevado que qualquer militar brasileiro que ocupou o poder em Brasil sem ter nem sequer um voto. Eu tenho, sim, as melhores lembranças, porque, apesar do sofrimento dele, ele estava sempre com a gente. Gostava de sair com os amigos, gostava de sair com a família, com os amigos dos filhos. E ele era uma pessoa que mostrava um otimismo e uma alegria, assim, pela vida mesmo. Porque ele é muito mais do que os livros falam. Ele foi um grande presidente. Ele teve um projeto de nação que poucos presidentes tiveram. Ele deu a vida pelo país. Ele abriu mão de poder, não só uma vez, mais de uma vez, para em benefício do Brasil. Saber o que é o exílio? É ser um homem errante, sem sombra. Te extraño, João Vicente. A vos y a tu hermana Denise. ¿Salió el sol en Londres? Para el final, me faltaba elegir a quién darle la última palabra. Y llegué a la conclusión de que solo podía ser esa carta que encontré en un archivo de Río de Janeiro. Una carta enviada por una de las tantas ahijadas del presidente. Alguien que no sé quién es ni dónde está. Una carta que seguramente Jango jamás recibió, pero que expresaba el deseo de una niña y que al mismo tiempo expresaba el deseo de gran parte del pueblo brasilero. Santiago, 11 de abril de 1966. Meus queridos padrinhos, João Goulart e Maria Tereza. Saudação. Escrevo-lhe esta cartinha desejando-lhe que vá encontrar gozando saúde e felicidades junto à minha madrinha e os seus filhos. O quanto eu, vou indo bem de saúde e de estudo. Padrinho, eu gosto muito de Santiago. Tenho boas amiguinhas. Mas eu gostaria que o senhor viesse morar em São Borja. Porque fica mais perto para o visitarmos. Assim, peço a Deus que o Senhor venha novamente viver entre nós. Eu rezo toda noite pedindo a Deus para que o Senhor venha brevemente para o Brasil. Aceita muitos beijos e abraços da sua afilhada, Isabel Duarte. Narrar uma história te permite testimoniar o llanto de tu pueblo, ser poesia. Cantarle a la pasión, ser memoria, y también te permite cumplir deseos. Señores pasajeros, el vuelo de regreso está por despegar. El vuelo durará apenas un minuto. Ajústense los cinturones. El lugar de destino es San Borja y la historia.
Contar la historia de Django fue una necesidad. Lo hice con todo el amor y con toda la honestidad. Espero haber cumplido con mi padre, que mientras me hablaba de Django y de otros presidentes, me enseñó lo que significaba la empatía por el otro. Y espero también haber cumplido con mi hijo, para que pueda soñar y luchar por una patria grande unida y por una sociedad más justa para todos.